N'importe quoi. Lol, kisisa? Eh, kapav fini sa travay la taler. Ay, nou pran ni sa. Hello. Bye. Lespes ninport. Kisannla sa? Wi, alo? Alo? Kisannla sa? Kisannla sa? Ou sone apre ou demande kisannla sa? Kouma to apele? Ki ou pe pran li sa? My name is Sheila, Sheila Kijavani. Hein, kontan? Dimoun la pa demande kisannla sa. Wi, alo? Nishi, Nishi, Nishi. Enn zoli nom, hein? To bann paran ena gou. Kouma ou konn mo nom? Kisannla sa? Kisannla mo ete, sa pa inportan. Mo zis anvi nou zwe enn zwe. Ou pa'nn ase zwe kanet dan tipti, ton? Fer pir. Eh bon, get sa, mo pa kone si pa ou pe mank rol, si pa ki, si ou pe mank rol la, plis batat, si pa ki, sa rol enn rol par la. Fout mo pe al stasion la, mwa. Oh, manier koze la sa, Nishi. Ah, mama, non, to vwazinn sa. Hein? Normal mwa sa. Zanfan mem mo mete lor sa later la, mwa. Li pe met mwa stasion, li pe met mwa stasion. Mo sonn twa, kouma dir mo deranz twa, mwa, mama, me sa mo pa gagn drwa sonn mo zanfan. Dir mwa enn kou. Hein? Hein? Non, non, les li, mo deranz twa. Bye. Ala, li koup lor mo figir. Non, zot pe pran li sa, mwa ki ete enn blag, kamera kase, si pa ki. Alo, akoz ou mo pe gagn problem ek mama la, bye! Si to koup sa telefonn la ankor, mo defons laport lakaz la, mo rantre. Si ena lakle, mo pou defons li. Wi, ena lakle. Mo pou defons li si to koup lor mo figir ankor. Mama! E non, mo'nn gete sa fim la, Scream. Li pou dir mwa li lor teras, enn ti mama li disparet. Me non. Mama. Alo? To get sa fim la, to twa. Dir mwa kot sa mo ete. Be mo pa kone non. Kot sa? Deor? Deor kot sa? Be kot mo pou kone mwa? Poz kestion napa. Mo kot lafnet la. Hein? Non, me mo pe trouv zis Marlène la, mwa. Pa sa lafnet la. Bon, get sa, mo ena de lafnet dan mo salon. Deside lakel? Lot lafnet, kot salon. Non, mo pa pe trouv ou, ou pe pran li sa avek mwa, ou pe zwe kouk ar mwa. Non, ou pankor konn mo mama, si mo mama kone ki ou pe fer avek mwa la, bel problem lor ou, hein? Kisannla dir twa mo pa deza andan kot twa la? Mama, kot twa? Nishi. To gagn per dan lizour? Wi. Isi. Twa sa, Niti, met serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.